Kigin ni, November 16. Tuni a ding Lai Siangtho, Samuel Masa a lian 17, a neu 17 pan 26 le 32. Na nasempa pai-in hih Filistia pa tawh ka va kido ding hi. Samuel Masa a lian 17, a neu 32. Panpihna va puak. Thim kiangah a nek ding an va puakin, hita a pai ciangin an phelkhihna khaute zong a phelsak ding Thim in huhna ngen hi. Thim pen pumzawhnatna tawh a om zawh kum tamta ahih manin khau kikhih khawng phel thei nawn lo hi. Hita in thalawp takin huh zel hi. Hita in Thim thu lungngai zelzel a, huhna phel care package khat vaihawmsak dingin gel hi. Niangtui lum lilit hai khat, puanzasan a sah thiutheu khat le laidal khat a kongbiangah a kikoih a muh ciangin Thim a lungdamin a khitui luang hi. Hita huhna phel puak vaihawm pen a lamet sangin hong thupi zaw semsem hi. Tua mah bangin Filistia do dingin a kithawi Israel galkapte laka a ute kiangah an phel puak dingin Jesse in a tapa neu pen David a sawlna zong thupi hi. An lum le bawngnawi khal tawh David a va tun ciangin Goliath in Pasian mi Israelte na tawng gawpin na lauthawngsak gawp cih mu hi. A nungta Pasian galkapte a to Goliath hanna aw in David sinsosak hi. Tua ciangin David in Saul kiangah, "Ama hangin kuamah lungkiasak kei in, na nasempa pai-in hih Filistia pa tawh ka va kido ding hi," ci hi. Khatveivei i nuntakna sungah hong zat theih nading munah Pasian in hong koih thei zel hi. I lungsim le i mit zaitakin hongin koi lai koi munah Pasian in hong zang nuam hiam cih pil gige ni. Pasian in midang khat zangin nang hong huh ngei hiam? Nang zong midangte a huh dingin hong koici zat theih ding hiam? Pa aw, tuni-in nong zat nading mun ka muh theih nading ka mitte hong honsak in. Amen.